Kalau aku jatuh sampai bawah, aku harus ngomong astagfirullahaladzim, tapi pakai suara asli. Oke, kita langsung aja. Aku nggak boleh ngomong dulu, guys. Itu aku pegal, bentar ya. Ups, maaf guys, tadi keceplosan, bentar. Nah, nggak mau jatuh, please, aku nggak mau jatuh. Anton lari maraton, sebenarnya bisa guys. Om Anton lari maraton. Coba warhop, gak bisa guys, gak bisa. Saya pakai bang aja. Macet lagi, macet, lemot. Udah aja nggak sampai bawah guys. Ups, udah aku ngomong ya. Astagfirullahaladzim, innahu kana tawwaba. Astagfirullahaladzim.